Lekya ngator ajazimisha nali vivrawi tu yena gatom ngaidle. Psalm 50:15. Call upon me in the day of trouble. I will deliver you and you shall glorify me. Tangkhul duena. Kakhanang atamli ili ngakaolu. Ina natumli kanshok mira. Natumna ili ting sakra. Idum na Bible gaba tam chitaran. Atam kachida Israel naping na vivra ali maing rave ungda vivrali khangakao. Atumi kajot kachang atam reno rai ungda atam tharan reno yang shiping kra atam chitaran reno. Vivrali khangao kachida vivrana kanmiyay. Vivrana atamling John me chingay. Kala jada vivrawi hakamaha bang shabjena vivranang John kmiya tam chitharan atum na vivrawi ming ting sakai achi ilila nalila vivrana hangdalay jinang raping leishyang sonaw ping hiya da rot kamarad atam mitharan Raiwi kon gasha tamitharan, iwi nawi ot phum lakhle tamitharan, vivra ana alinga kaulu dahangdalay, vivra ana itum linga John mi rai, itum ning marik hayalo, itum mapung ba hayalo, kala itum na sakwi shabra damapaning hayla, itum itang met chili malayang miyang hayla, vivra ali khangao atam jitaran vivrana itumli ngajon mira vivrana itumli kan mira vivrana itumli khayuya jimira vivrana itumli sehak sangahan gamira achi vivrali ngrai khung atam khwisai kala ramli le dakle jinang raping dam saikoro wang seha sami deleko atam gjida phani umi deleko kala vivra itumi vivra hakmaha re khamataya vivra ituming saw gida vivra na itumi kan milakrai gji nale hangchi phunle kala ning hagla kana khangachi male lakla ka vivra ali confidence le la kana vivra le shit sangla kana achi ko ho atamili vivra li phning ko sasay iwi shimkur iwi ramnaw iyur the saikora itum vivrali pni ungsay